Mai timung arong pen oglang charla pen lang prothoma towar inghana josi kacheleng na. Balijana long ingdeng thomkep hawa riso nimso rong aje aphan tiri kama mekese. Duarbagori Press Club amen pensai hem kimi ingpu pontanglo. Hamran Wholesale Consumer Marketing Cooperative Society Limited along Bang Phukilik Padupon. Kardom Abirta than bang pisami hem piteron pi aprang si Biswanath Karbi life ke lang vera do anaphan Kardom pajeriglo Kardom. Tangte Pini Abirta lenonang tonpen arjuponik sina. Mai timung arong pen oglang charla pen lang prothoma towar inghana josi kacheleng na. Nilib MAC constituency ke parlo koilamati hawar pen kahelo kilometer thom ke praphon ba kahelo oglang char arong anleng thora tovar inghan lang bunga josi kidukdet ke boydet jo parni ka chongdat pen lok aradatum karbiang long porivortan nang lero ka phita lapui hinanat ke kang tingpu ka long milur ka veson cheman bomla Monir tumakai ke pirthai ke bang ke malom sonang joi reichot lasi pirthai ke do aporchira hut ki dugla pen ke planga tumaphan anta anutin aphanta arnam si ha chompen e baha ki thik pi prekra ki duk ke boyda aphanta arnam inghon lapen ke plang ke thek ke aphanta arnam ke kanghon pahoman lasi ki duk det ke boyda aphanta chongthoi igri Nilib ahawar mai timung arong pen oglang chararong anleng thor kilometer phoso sidula lapen handa ke doke ke damtang pharo kreser ke trok ner kep aningkan malom si rong chukimlo hala sa hut ke don pli kep so se adona phaido bonta ahudi si karbi pen reng ma khei so hian ka charwo joini hadak malom ta soluk sodak atomon ke jabdama joini non ke rongman tharwe jang phong lapen asona son ke e biri bithung kang chodolo aphi kupi ko son pen loni arni ke lang no apor men menang le rokmati rong arat prat laplo adon arab arong cherap chedamlo hala so hut relief camp ke doa hut pen inut ekrong dam replo aphian si ako puthot labang so arong ke sengve gatom puthot labang so arong along an cherap thuvoilo non ke don trok vetlo hadak meri hinga velang loki charli ahem ihumdo bura kathar LP school pu kadoka ve osomar bangner kebvetsi loki charli ahem do chot Oglangchar Presbyterian Church Akardom ahemdo latum inglong aret asai ka tiki pen loksi kecho kichot latum hithi ke banke dak koilamati ihinanat ke siloni jan lapen ihinanat lokhon hanse hithi along dowai imu lapen ingtievet ajoine hempen ke dam nangji kilometer plike proxy backdola labang sorong ke do ke number alang roi aria long sedo hadak inglonga kheti soksu nempo birek hanso ajada son lecho e pusita angjin kamjin pusi dakiram tok bi penang thandun milimen ke dakiram tok bi nang orang char arong sorlo nang le tum don ko ando nang le tum arong ke dak nil tum arong ke non ବର୍ତ୍ତମାନ ke don plivela don plivedi prang ke do uma yang ke dia aprang ke do la aprang Store Hotoman ke Thoison Lap lo sinon aku kecil bang tunon agang berat pen non itu tempat don pli di te nang tu masomar lo papor hi ke konat nanon ka jadi tu masomar lo pacari don ke non Bortoman ke dagrong se pacari don bom lo se non het jong lang se klo jon ta avirem lang ho non itu dak mitang rong situ so along MEC pubitrong piak hai wang bom ma MEC ni di ke chini ilang wang ve pen la MEC ta theng nang le pos honi tata ni di chini ni la te nang le tong vote ke jok ke konat jadi tong ke dak der from se par de grom LP school long MEC nang khomri ke tip ta theng nang le la le ha tame rong hang sang ho pene pini tai si bang ke bang lo Arvinas rong hang Arvinas pene pini bang la ka election aprang bodi election aprang non aphi bang we gedi bang we non election hai det pen pubitrong piak hai nang humre re pen lang di pubitrong pi ke election hai hep tang ta bang we lang dak among sak ke ajidon long le la peno phi ta bang we la ni ke do kisung
nang dom kachitong pondo malah kiduk kisung mana lalo kedam ke bang ta hobi dah bang delang di non ma ke di te nang tum la dak miri hing mate karen nang tum arong la don private fan nang le dum mer hing bang nang le lang sitami solar bang ke Karbi anglong choki hola pen Anilson rong pha report Biswanath Karbi live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha. Balijana long ingdeng thomkep hawa risonim so rong aje aphan tiri kama me keseng. Kedam tang themanar ni anar lo por phai krei sirachite ma por lang sangti mate balijana hi thiadung community hall hemalong kewangji preya cheklo ingdeng thomkep zonal Karbi youth festival mate thi hekpen ZKYF 2022 mate hawar Karbi risonim so rong aje apharman tiri kam kesenga me padopon Borjan hawar Karbi risonim so rong aje me phujana sing teron pen kachapahem phupon amelong chunbang jana sing tok bi pen se chetong dun alhi pachini apor en pondo Aluhi aman pen KCS Central Committee Sai Hemklem bang Suren Hanse Chitongdut. Lapen angparta manping ki do retired Professor Nobin Terang, Kamal Singh Be, Sarkari Gaunbura Binod Kathar, Roland Kiling, Suren Singnar, Raju Ingleng, Samson Ingti, Chandra Singh Teron, Dhan Singh Terang, Nobin Rongpi, Chris Rongphar, Sundar Ingti lapen penang an manping ki do tum Chitongdut. Meelong chunbang jana sing tok bi pensi puthot mege pha the pialam than pa jermi ponthulo alang li pen ke than bonke aningkan bang ason thak thak pining aningkan le thotta kewangji preche klo hawar Karbi risonim so rong aje paman ponji lasila so me mesen me et pen pachun pon pamit hek chia phan isi ing tangkring tiri kama me seng ponang popusi pangdak pon Lason thak thak KCS Central Committee Sai Hemchun bang Suren Hanse pen tiri pietum kachingwai la pen kapin khara teng si chetongdun radang no lampak langpon adun thu penangan chingwai ching sai pa do dera phit chedon sar pen binoding ti kathara phan me phuar pu pek pon la pen chun bang birseng terona phan si pek pon thulo Laso rongaje sega hut kadoka weke langchari cherap cheto dunjia phan Chief Patron Karbi Anglong Autonomous Council EM Surja Rongphar Roland Kiling Retired Professor Nobin Terang JC Pathak Surendra Singh Naratuma phan jongponlo lapen lokimo phan KLA tiri pi liladhar teron lapen on teron atuma phan si arpu pekponlo lapen penang anatum aphan kapre gaterang lapen asam chom arpu pekponlo lapen kewangjiar ni executive ameya hut si chingwai ponji pupen missen pen me pajut ponlo nang lutum lambirta dak borjan nang kanglong naka nara kedai sang tilang solong pini ni tungga chingrum ladak bangin non ke bangji aning kan bang son dak taksi Karbi risonim so rongaje asila so Karbi risum nong rongaje non ing deng thong kep along nilutum ta pining bangke laso kilo nikana pan pin bangke tirika mamai ke seng asila so tirika mamai ke seng lahan lo ladak bangke pining pen bangke nilitum Karbi Anglong atokan nu doan setemi tiri pitum nilitum pan kedam tang non laso tari ingkoi so prang si nitum tiri mai seng yat nahi polo kita nilitum asabo apor kadori penejoni pini nilitum bangke dake tari ingkoi rapho nilitum ladak sang tilang solong tiri kama me parjapono kasi tiri kama me ke parjablong pini arpu ki pipon la so kam pini ki cheng pen ho ki jodan misen mi et pen ki kim ki rak e la pen ke ladak aluhi ki bang pen chenglok la so sek kadok we huri bong odet pen sitami alang li phansi binut kathara phansi so tiri kama me long mai phu arpu pipon lo kasi la son dha ka lang li ka long ka chirap donji akorte tum doi pinglang la ke kapre ka tum phanda sub committee ta ni tum seng pon lasi lang lo don tum ilu tum pining pen bang so nili jonel mai phu nili ki kaningi poni ka chuningi pon bang so nol ka doi pandai borjana long cerap pon rak peta tuman bang ke aning kan bang son ki kan pen mate pining bang ki lun ki kan sitem pa prek pon jot nangi pothi bang ke ki do ki tha ki chogi jun ka ching thang e la pen a order dur mukha ilu tum bang ke isia khai long chi pangbar ma ka chi par hidun pulute ili ing thir year pen ili ing thir year pen so ka ching thang api ari alun akan alam aki sremi ki do ki thak jong sing thir year pote ili tum amana penge dhaksi ili tum handa akhai ka prek ta ili tum han nang kelang ai do ji pusi nili tum ma thapon
Karbi anglong japra lang sopen Agustin Rongpar report Biswanath Karbi live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arjuponik tha. Duarbagori Press Club amen pensai hem kimi ing pupon tanglo. Kedamtang mati jonga cheklo ni phai krener kep ning kan suri hini ra ingkoi ra isi Duarbagori Press Club amen pen amhang pathek dera phit patumi pai cheklo ni phai ingkoi ra trok arnia bangke asai hema mata Duarbagori Press Club amen pen ing pupon longlo. Sai hem kimi ing pupon dera phit VDC chairman sar koirong pharben kaning je ponke dolamara angkang lapen Duarbagori along tami aprangke press kavya jok sung piklo lapen media ta abang aphansi chuhang nang rong titilo lasinon ke ehem ti kopen si pherang ke asai kam ta doko ka pot ninga rong piklo lapen un an ke nang cherap dunji pusi klar dak pen ning je pon aduntu press club ame phu vidya sing ingleng ben kaning je pon ke pini itum la so pherang ke asai kam kang pupon long ke Duarbagori along pherang ke klem bang atuma hirjume ka cherap ka cheto pen a joklo lapen kai ke nang karjap dun theba bang local MSc Richard Toby mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM lapen dolamara Northern Range lapen Parkup Pahar Range IACF Prahalat Kro atuma hirjume lopusi choropon lapen ladag nitum adung kai ke arjang tangpen nang ka cherap dun ver VDC chairman sar koirong phar Dolamara Town Committee Chairman lapen Dolamara OC Kulendra Nath, Soil Ranger Sonjoy Gogo, Rongmongve Blog a BDO lang thasa bai dolapen, laswa sailong nang kicharab do natum anapan, Press Club a may pupen ning aklong pen kachuro pajirpon. Lapen sai nang kicharab do natum theang self-help group, APHLC may pumondor singing tilapen, longle ke pega bang mati longle ahem pujamson terang apan ta kachuro pajirpon. Nah, ketitong Tuar Dolamara Municipal Board Chairman terang sama kahai, tapi kedak sarte terang rong asar terang sama kahai, pencenglok dak nimari menteri serhagop anggiratum, napen parda me tindak anggi tong dun kaduwi aratatum, Pini apor laki dak Duarbagori Press Club office kangpu sansi arni hotpon lo nasila penso a Press Club office kangpu long Duarbagori Press Club amei pu birasing leng pen cipahem pu ponsi Duarbagori long Press Club ingpu pon lo pen amangso asai hem kangpu ji phansi Pini bak ani pathikpon laben bang so sai hem kangpu ji phan nili phansi awar sai neki pipon mate nili phansi nanga phapon lo lasila so teng pen nili bang so phis nili non ingpu pon lo akero pipar piglo jasme pet Duarbagori pherangki abitung Press Club along kacharabdun akorti getum hanan athe Duarbagori ta nilima thauni 26 nong Duarbagori along nason Press Club mate pherangke abitung doji pu niliani ke ongben matham damdi sitami kethe kere nang bat bomlo lapen ke dak pinangana rap tu mathalo lapen ke lason report tar akam ke claim dun ani ke ongmen du piglo sitami ladak isia sen lapen unji pu ke matha abang Pini nang klang lo lapen joksi dak ke Japon jasme pet president secretary alang itu mehin pen CPM Puponsi Duarbagori long sitami Press Club an office an Pini ingpu pon long bang ningrong par pinalam dak si litu mathanang po Duarbagori same litu ansusi chingtho pon po athe media ilitu molong kidu pinangana ki joidu athe kala helo pinangana lam kam mukha birta chipachoyi phan aki joi bandu manitum soden edet punon upani man konani ronglong tinangji hormu kili tong thekthi sarkar long pali nangji hormu pali tong thekthi lai hui awar sai ke media tum silong ase alam tum ben akirap thepi aprang prang gili tum lai
media long Pini pachi thangi ponta bukahat long damsi haladak asama journalist tumhan si contact dam nangi sitanon ke dam joklodo ili tum hem thiku mong situ koklo lapen parta non bangke asai hem tali tum thiku mong situ koklo asila ani tum war sai gimilo asi nilihin penke churu par piklo dasen pedak terang ke bitung dubhan nilihin penke suri akardom lapen churulo pen nilihin pename unan ke cirap dunya phansi nilitame bor ipo lapen nang itu mulong unan ke cirap ke citu dunya phansi nilitame kai kita cisik ding lo asi nilihin pen ke pini abang so sai hem kangpu alam theputhak lan sing ton mun ko Karbi Anglong Kaziranga pen Rovelson Rongpi report Biswanath Karbi live. Tangte nona duntu Abirta le nonang ton pen arjuponik tha. Hamren Wholesale Consumer Marketing Cooperative Society Limited along Bank Phukilik Padupon. Nijang Karbi Anglong headquarter Hamren along Pai Chek Lunipha Inkoy Ratrok Arni Wholesale Consumer Marketing Cooperative Society Limited Kilik along Bank Rehini BJP pen ki thurduna Bank Phubang Phietum che pahaipo. Labang so kilig along Bank Thom Kep so se arata tumche pate dun pen Bank Rehini Bank Phubang phi BJP pen ki thurduna tumche pahaipon lo. Ke haipona tuma men lake Sonsing Dera Roland Tiso Bronson Inghi Bimol Ronghang Denghen Teron Komal Ronghang, Joy Singh Hanse, Sarik Ronghang, Lokhan Terang, Katu Kropi, Mary Teron Pilapen, Joy Singh Inghi Henu. Labang Krehini tumche pahai ponpen, Labang so me long kachetong dun both hat lang so MLA Rup Singh Teron, MAC Het Singh Rong Parlapen, EM Mongol Singh Timung, Forest Development Board Richardson Hanse, Hamren Municipal Board Chairman Biren Singh Tiso, Fisheries Board Chairman Joy Singh Kro, VDC Chairman Roman Pator, Lapen Penang an kithe kiding tumche tong dun pen ing samjin pen pachun pot. Open patai sih langsung turun dari kolam lagi. Sebab long kita guru di pemdolong setia kalau komen dulu. Langsung tengah sini itu Bharatiya Janata Party campaign itu candidate सब kita dulu masih candidate tapi ini tuh Bharatiya Party pensi. Langsung dan ini tuh transaksi ini terus nggak shareholder bapak campaign kita Janata Party apa kami ngerti sih ini tuh kita pun itu masalah produk Ini tuh memang betul seorang Malay Rusin terus dan kita Janata Party songong Lupa deh, investment kecil penyanggap jadi kita mampu kita untuk desa sekarang cerah kapten lihat Karbi Anglong Hamren pen Daniel Terang report Biswanath Karbi live. Tangte pinya Abirta laan pen sikang ton pon iglo la sikado kawe phanta kurwang thu la pen do me thakmi.